Celta, e Kemper mañ micho gant tro distro. Troioù ha distroioù e kêrioù Breizh-Izel. Kêr-benn Bro-C'hlazik zo brudet evit e folkloraj. E folkloraj, met dreist-holl e folkloraj. Touristed sot gant e iliz-veur divent a zeu a-viliajoù. Berniet int en tren bihan moutik-tout klinket gant feilhañs chik. Dirak o fri, tiez kamm-digamm leun a dammoù koad, a-dreuz. Estregeze zo, steroded. Ouzhpenn ur stêrig eo, ur veurstêr ne lavaromp ket. Setu neuze buan-ha-buan istor Kemper, 5000 annezad ha 60 dezhi e plas pemp troad d'ar maout. Lokmaria zo ur c'harter chik ha punk speg deus an Oded. Aze eo bet kavet ar roudoù kentañ deus kêr Gemper en trede kantved. Podoù pri, añforennoù gwin, gwer pe pechoù mouniz a oa kaset gant bigi. Dekvet kantved. Kreiz-kêr a-vremañ zo staliet. Ar stêrioù Froud ha Teir a ya d'en em deurel er veurstêr Oded. Ur c'hember vez graet deus se. Kember hag emneu e Kemper gant ur c'hemmadur dre galetad. Perak? 'Meus ket an disterañ mennozh. Kreñvaet 'vez ar gêr en trizekvet kantved. Met kaoz 'vo deus se dabot gant unan sot gant ar mogerioù mein kouezhet 'n o foull. E-kreiz ar gêr relijiel emañ iliz-veur Sant-Kaourintin. Hir-meurbet e-pad al labourioù. Kant un ekloaz ha 60 a ranker gortoz a-benn gwelet keur nevez an iliz peurechuet. Anv Kaourintin, eskob kentañ Kemper a zo ganti. Gouzout 'rit? Ni veze ingal o chaokat e bez burzhudus. Didroc'hañ a rae un tamm da outañ, bemdez, evit dribiñ gant bara serr, geot ha gwrichoù. Ha bemdez Doue ha tihune ar pezh 'n e bezh. Bamus. Profet en doa Kaourintin tammoù da outañ d'ar roue Gralon ha d'e re pa oant kollet o chaseal. Evit trugarekaat anezhañ e voe anvet da eskob. Ha setu perak emañ bremañ Gralon fier droch war e varr-morvarc'h e penn uhelañ an iliz-veur. Fin, e skeud tourioù bras Sant-Kaourintin, savet 600 vloaz war-lerc'h al labourioù kentañ e 1856. Tiez o frammoù koad zo perzh deus ar glad. 73 da outo a chom noza c'hoazh e straed ar Gereon hag e kreizig kreiz-kêr. N'ouzon ket penaos e chomont sonn c'hoazh, met chachañ a reont touristed. E 1960 ez eus ur pezh mell reuz. Staget eo Kerfeunteun, Penharz hag an Erge-Vihan deus Kemper. 20 000 a dud a oa, 60 000 adal neuze e Kemper bras. Abalamour da se e chomit stanket stok-ha-stok bemdez da bemp eur noz war ar c'haeoù. Ar mogerioù-kreñv a zo bet savet adalek an trizekvet kantved. A-raok e oa bihanoc'h tachenn Kemper hag e oa kentoc'h pleñch. Ne oa ket mogerioù-kreñv evel skeudenn pimpatrom ar Grennamzer. Hag gant ar mogerioù-se, neuze adalek an trizekvet kantved, e voe treset kêr gloz Kemper anavezet betek bremañ. Kêr an eskob, palez an eskob a zo bremañ mirdi breizhek an departamant, ur pezh met palez sko ouzh an iliz-veur. Tout istor al lec'hioù e Kemper a zo liammet gant micherioù bennak. Ar ger Kereon a zo un tammig blaz brezhoneg kozh gantañ. Neuze straed pennañ ar ger-gloz, micher Kere, fardañ botoù. Plasenn an amann sall, evel-just. Tu all oa ar voserien, les boucheries. Aze oa gwerzhet ar c'hig. Met ar c'hig a zeue deus loened hag a vize lazhet uheloc'h. Tamm-ha-tamm eo bet lazhet al loened maez eus kêr, rak d'ar poent-se, skuilhet e veze gwad ha kourailhoù d'an traoñ. Da ijinañ penaos e teue ur livenn gwad gant, gant an diri. C'hwec'h porzh a oa hed-ha-hed ar mogerioù-kreñv. Ne oa antre ebet etre ar rakgêr hag ar pont a oa Santez-Katell. Aze e oa ur pezh-mell porzh difennet gant ur pont gwin, hein, pont da sevel. Hein, aze e oa ar vil, aze e oa meilh an, meilh an eskob, hein, pouezus-kenañ e oa. Hag ivez, odal, an hini diwezhañ, neuze deus tu an tourbi. Tourbi, an tour bihan, e gwirionez an tour bizien. Kentoc'h eget an tour bihan, peogwir e oa an tour pennañ, an tour brasañ, an tour pouezusañ deus holl dourioù Kemper. Ret eo lâret, biskoazh n'eo bet ul lec'h kreñv-meurbet. N'eo ket mogerioù kreñvañ Breizh na zoken Breizh-Izel, pell, pell ac'hann. Digoret 'z eus bet tamm-ha-tamm henchoù da gas ha da zigas aesoc'h ar varc'hadourezh. Goude-se, buan-buan en em gaver e triwec'hvet kantved, kouezhet eo an tour Penn-al-Lenn en e boull e-unan. Setu ar mog amañ lakaomp eo ar mogerioù a chom da vat hag an tour diwezhañ, an tour nevet. Deus un darvoud souezhus 'vo kaoz bremañ. P'en em gavas koefoù ha tokoù ar glaziked, ar bigoudenned pe reoù ar pennoù sardin, tal ouzh tal gant koefoù plu an Indianed. 11 a viz Gwengolo 1905. Traioù ispisial a la greuz e ti-gar Kemper. Skritelloù zo pep lec'h, met n'omp ket prest biskoazh da resevout Indianed, o rezeg hag ar sheriffed a chase anezho. Tri zren ramzel zo en ti-gar neuze. 500 marc'h a zo miez e strejoù Kemper. Gwashoc'h get ar bagadoù da sul gouelioù Kerne. 800 den zo mesk-ha-mesk ganto, o kas ar c'hezeg hag o sammañ dafar. Hag Indianed Amerika ar c'hornôg noz-ouez. Ur c'hant bennak zo, Amerindianed kalonek, pe kentoc'h, sans brave peau rouge, e-giz ma'z eo bet skrivet er c'helaouennoù. Memes bagad Brieg n'eus ket graet kement a reuz dirak ar heli. E penn ar bagad dianv er vro emañ an haroz. Buffalo Bill, ar c'howboy, ar posaout ma fell deoc'h. Hemañ zo chaseour ejened moueek ha penn-haroz aloubadegoù ar c'hornôg. E lesanv zo deuet dezhañ goude bezañ graet ur chase dreistordinal. Lazhañ nav ejen moueek ha 60, en un dervezh hepken. Ya, ha pet hinienn en deus diskaret gant ar memes c'hoari? Abadennoù fentusoc'h zo. Lañs 'ra ar Wild West Show ha treuziñ Breizh hag Europa gant e strollad hag o loened. Ne chomont ket da ruzañ. Un dervezh abadenn hepken a vez e kement kêr ma eo anv. Savet e vez ar framm divent dindan div eurvezh war dachenn ar pleustradegoù a oa d'ar poent-se e Menez Fruji. An abadenn a grog neuze dirak miliadoù a dud entanet bras, deus Kemper ha deus ar c'hêrioù tro-war-dro. A bep seurt a vez diskouezet. Tagadennoù divroidi, distruj ur ranch, brezel an Indianed, pe c'hoazh o dañsoù brezel gant liv ruz ar pentur war o dremmoù hag o c'horf. Tennañ bolejoù a ra Buffalo Bill e-unan. Bammet eo an holl dirak ar post-saout e vleñv hir dispaket. Da'm soñj e rae kalz a deil gant nebeut a blouz. Met treiñ an Indianed da jatal nije ket plijet din, na d'ar re boaz deus gwell filmoù Douarnenez. Fin, ma tennont ket kar d'ar pezh o deus ar c'hiz bremañ, Make America Great Again. Ganet eo René Madec e kreiz-kêr Kemper, war blasenn Terrodu, douar an Dug, e-lec'h emaomp amañ. E familh a oa munut, ne oa ket kalz a binvidigezh ganto. E dad a oa mañsoner hag e vamm a oa noa ur stal koñvers war ar blasenn. Dek bugel a oa, René a oa an eizhvet, hag Yon pa oa nav pe dek vloaz neus kuitet e familh evit mont war bourzh ur vag koñvers. Graet neus ur veaj evit digas gwin da gêr Kemper. E triwec'hvet kantved e oa brezeloù bras etre Bro-Saoz ha Bro-C'hall e Bro-India. Kemeret perzh neus 'barzh brezelioù bras, 'barzh emgannoù. Gloazet eo bet a-wechoù, met dalc'het neus da labourat evit an arme. Goude un nebeud bloavezhioù labour evit an arme deus Bro-C'hall, neus kinniget e gouizidigezh d'an arme deus aotrouien India. Lâret 'vez e oa e penn 1500 soudard e Bro-India. Labouret neus evit tud anavezet evel les Maharajas. Hag an hini brudetañ a oa Le Grand Mogol. Pa oa e servij ar Grand Mogol, Yon neus tapet un titl bras hag a zo nabab. Ur seurt aotrou eo un nabab a zo unan hag hag en deus tachennoù bras, kestell, pinvidik-mor eo un nabab. E René Madec zo dimet gant Marianne Barbet, hi oa trizek vloaz, ha pedet eo bet miliadoù a dud evit kemer perzh d'an eured. Hag an eured neus padet dek devez ha de bemde e pad d'an dek devez e oa pedet an dud da koania, da zañsal. Dispignet eo bet ur bern arc'hant gant René Madec, un doare evita da ziskouez e oa pinvidik. Neuze amañ e Pradaraz ar pezh a chom deus René Madec a zo ar c'hastell dija, met ivez ar chapel a zo just dirak, dirak ar c'hastell. Ar pezh a zo dedennus gant René Madec eo kalonek e oa, e oa Madec. Eñ oa un den a, a grede ober traoù a oa dañjerus kenañ. Ar skoed vez gwelet a-us d'an nor bras deus ar c'hastell, a ziskouez daou leon, gant ur frazenn nullis perterita monstris hag a dalv n'en oa aon dirak nitra memes dirak euzhviled. Un devezh eo bet betek Bro-Vigoudenn gant e marc'h. Kouet eo deus e marc'h, matreze neus tapet un taol-kalon pe den ne oar, met kavet eo e war al lec'h hag marvet, n'eo ket marvet diouzhtu, hein, chomet eo pad nebeut, nebeut mizioù barzh kambr e maner e kreiz-kêr hag marvet eo e Kemper er bloavezh 1784. An amzer a dro, an Ankou a sko. Evidomp kement all. Echu gant un tañva deus istor Kemper, kenavo an distro.